Hello, hello. Sopi u le naote, na damdam nauvam? Tuni lha in jong video khat ana bol u hitin. Ana vekhom chetna, ana ngaikhom chet dingin Pakai minin kahin temun ahi. Tuni lha a isei dingu, ingaito dingu chu Christian hinkho a mi pengthah, lhagao a pilhing, Israel te Aigupta kona Canaan gam achena thu isei dingu ahi. Amasan Israel te chanchin gasei leu hen. Israel Pathen namlhen te Aigupta gam a soh in kum 400 atang. Alamkai teuvin ajepnau, akikou thom, akah thom u Pathen laltoupha alhungin, Pathen in Mosi jah a, Mosi, hungin kami Israel te puidoh dingin Aigupta gam a nasol inge. Shortcut a igen sei diu ahi. Ahile Mosi chu tenggol kichoi in Israel te puidoh dingin ache tai. Ahin puidoh tai tiu te. Ahin puidoh in, ahile amasang uva chun twipi san paljo ding jong hilou, japjo ding jong hilou, ana lungin, Aigupta sepai ten tha dingin anung langin ahin del uvin. Boi mama um lai un, Mosi akinahpi uvin, Mosi aphunkhum un, Mosi ataovin Pathen in, na tenggol chu lan lang twipi chung chu jep le chun, twipi kikhen tante. Mosi in jong twipi chunga akhut ajah in, atenggol a chun twipi chung chu ajep in, ahile twipi akikhen tai. Hiche chun amaho leihul in twipi san akai tauve. Chomkhat, kipah mama in mihem, miloi, khong neo, khong cha toh lamin Pathen athangvah un, Pathen avahchoi un. Chomkhat acheu le, twi du in, sa du in ahung phun un. Chutichun Pathen in songpi a twi apen, vamim sa apen. Chuin Mosi Sinai lhanga thusom peh la dinga ache kah in, bongnou lim ana sem un, ana hou un, ana kithoi un tiu te. Noptah in numei pasal hitichun ana um uvin. Pathen alunghang mama jengin, Mosi jah chesuh loi in atin, Mosi achesuh in asongpeh a chun bongnou lim hou ho lah chu asep in ahile, lei akhi keh in tamtah athi uvin. Aigupta gam a kipatna potdoh sese chu Joshua le Caleb tilou chu koima Canaan gam lhung aumpoi. Hitichun lamka a pengthah ho toh Joshua le Caleb toh Jordan lui akai uva Canaan gam lhung ahiuve ti imu. Hiche bang chun eiho jong ihung pengthah un. Ipengthah ma uva chun soh le sal, Satan soh le Satan sal ihiuvin. Hiche a kona chu Galatia bung 3 chang 26 a, Christa Jesu itahsan jeh uvin Pathen chate isoh kei tauve. bung 4 chang 6 a, Pathen chate ihi tah jeh uvin, Pathen in achapa lhagao chu Abba Pa tin kikou in ilungsunga ahung son lut tai. Chuchu penthahna, twipi san akan nau chu ahi. Satan soh a kipat, Aigupta soh a kipat a, twipi san akai uva chun, Aigupta sepaite jong tamtah twipi a chun athi uve. Chua kona chun Aigupta ten Israel te chunga ima abol thei tapouve. Thuneina jong anei tapouve. Hitobang chun eiho jong ihung penthah u hin, Satan in gotmun che ding le che lou ding thu a imacha Christa tahsante chunga ima bol thei anei poi. Ahin abol thei chu ipi ham? Hun lemchanga lhep ding, Pathen langa alhuh, anung lhuhna diu le Pathen a dinga mi mattah hilouva, Pathen a dinga jong lunghan han um hinkho ineina ding uva lhepna chu abol thei umsun ahi. Hitobang chun eiho jong ihung pengthah uvin, lhagao jong inei tauve. Ikipah mama uve. Ahin phat chomkhat ihung cheu le Israel ten twi du a, sa du a aphun bang chun, eiho jong chomkhat ihung cheu le, itahsa nopna, itahsa, tisa chakna, imihing pen ken u, mihing lui, ithilbol ho, neh don phalou, bol phalou ho, ngaitona phalou ho chu ahung pot in. Hiche chu nasatah in, hiche chu toh ikibon un, ikisol un, tamtah Christa a dinga mattah lou in tamtah i um uve, ti imu thei un ahi. Kidouna ahi. Hiche gamkeu mun chu, hiche lai mun chu ahi, sopi u le naote, Christian te a dinga hahsa mama chu. Rom bung 7na i vet le, mitheng Paul in jong hahsa ana sah mama chu hiche lai chu ahi. O migenthei kahi na lom lom e. Hiche thina tahsa a kona hin koin eihuhhing ding ham? Pakai Jesu Christa jeh in kipa thu kasei e. Na, kalungthim tah chun Pathen dan jui kathanom mama jengin, ahinla katahsa a hin dan dang khat aum e. Chuchun katahsa bah, katibah ho hi chonsetna soh a um dingin eipui e. O migenthei kahi na lom lom e, ati ahi. Kabol nop ho chu kabol ji pon, kabol nop lou lou chu kabol ji e, ati chu. Hiche mihem a kidouna, se le pha kidouna chu ahi. Mitheng Paul in jong hahsa ana sahna mama chu. Hiche bang chun eiho jong ihung pengthah uvin, ahile hiche tahsa nopna toh ikibon un, ikitim un, ikideh un, ibol ngai ngai ibol uvin, ineh ngai ngai, idon ngai ngai idon uvin. Hitichun tamtah lhagao langin, lhagao sumit hih uvin, lhagao sulungngai hih uvin. Ephesa te lekhathot a asei bang chun, ilhagao u isumit in, ilhagao u isulungngai un. Gamkeu a, Aigupta gam a hung pot jouse athi gam bang chun, eiho jong tabang chun lhagao langa ithi u ahi. Ahile, Jordan lui chu ipi vetsahna ham? Joutu hinkho, Christa galjona hinkho ahi. Chuchu iti ajo uvem itile, themputen Pathen bom ajon uva, mipi masanga che uva, Jordan lui tui akeng khotal uva alho khah khah chun Jordan lui tui chu akangin, Jordan lui akai tauve. Chuchu lhagaova pitinna hinkho ahi. Nale, Jordan lui akai phat uva Jordan lui chu chang at lai a jong akam dimdim a tui long ahi. Pal jo ding hilou, jap jo ding hilou ahi. Chuchun Jordan lui akai phat uva chun, gamkeu a tahsa nopna, dangchah, saduna, ahilouleh puitu dang ngaina ho jouse chun ima alo tapouve. Canaan gam chu bongnoi le khoiju lonna. Canaan gam a aum uva chun nomtah in khoiju le bongnoi aneuvin, ahilouleh noptah in aum uve ti ahipon. Galdouna mun ahi. Agam a cheng melma ho chu adou uva, adeldoh uva, ahilouleh agam alah uva, agam alupeh uva, anei alam u gal lah ho chu akihom uva, hitia chu amaho le amaho kitoudel ta ahiuve. Chuchu lhagaova pilhinna mun. Satan soh a tang, ahilouleh soh tang huhhing ngai ho, huhhing a, Pathen a dinga, Pathen natong a kimang ho, Pathen in amat ho hinkho chu ahitai, ti chu imun ahi. Ahile eiho a dinga chu ipi tale. Galatia bung 3 chang 26 a chun Christa igin jeh un Pathen chate ihitauve. Bung 4 chang 6 a Pathen chate ihitah jeh uvin Pathen in Abba Pa tin kikou in achapa lhagao ilungsunga ahung sollut tai. Ahile pengthah ihitauve. Ihung chomkhat ihung um le, itahsa nopna ho ihaisan u ahung ngai tan. Paul banga chun thenna hinkho imang nom un, ikisum un, ijou pouvin. Pathen deidan a hinkho theng, lungthim theng nei inom un. Ahinla inei thei pouvin. Igabol jiun tah chule ilhagao chu isumit un, ilhagao chu isulungngai ahi. Hitichun Christian tamtah chu hiche lai chun tahsa nopna, tisa nopna ijo lou jeh in, ajo ding dan ihet lou jeh in tamtah chu hiche lai chun ipoi den tauve. Ahile jona hinkho chu ipi ham? Galatia bung 5 chang 16 na chu ivet le. Chuchun hiche hi kati ahi, chutichun hiche hi kati ahi. Lhagao in chon un, lhagao in um un, tahsa nopna chu nasuhpilhin lou diu ahi. Tahsa nopna ahi, imelma len pen, melma jo hah mama, ajo ding dan ihet lou le ajo ngaina umlou chu ahi. Ahivangin, hiche jona chu lhagao a chon un, lhagao a kalson un, lhagao a um un, tahsa nopna chu nasuhpilhin lou diu ahi. Mihem chu ithi masang seu chu imihing lui um intin, iduna ho, seinomna ho, bolnomna ho, nehnomna, donnomna ho chu um beilou ding ahi. Hijongle tahsa thil chu lhagao a nathao le hing ding nahiuve ti Rom sut in ati banga chu. Hitia chu lhagao a kal isonna a kona chu tahsa nopna ho chu suhpilhin louna um ahi ti chu muthei in aumin ahi. Chuchu khat gasei lehang. Joseph chu a uten Aigupta gam a sumkol vei ho koma ajoh uvin. Sumkol vei hon Aigupta Potiphar koma ajoh un. Potiphar in a in a natong dingin ana kichoh in. Potiphar in a ahung in. Anatohna jouse chun Pathen in phatthei aboh in. Genesis bung 39 nasim leu chun. Bung 21, chang 21, 22, 23, 24 na ham a chun. Joseph koma Pathen aume ti mun lin akimu ahi. Hitichun Joseph chu atohna phot a Pathen in aumpi in, lolhing in apupan jong atahsan mama in, apupa jong chu nasatah a phatthei aboh ahi. Anei alam jouse chunga vaihomtun, thuneitun agot in, aman hetphah anei tapoi. Ahile ajinun Joseph chu adeichan, khangdong melhoi mama jong ahin, thisan hat laitah jong hiding ahin. Chuteng le apinu jong chu milen, milal ji ahin, amelhoi ding ahi. Joseph adeichan, niseh le eiluppin, tin ajonin. Joseph in, hiche insunga hin kei sanga lenjo imacha aumpoi. Nangma tailou kapun, insunga it dang aneipoi, tin anom mong mong pon. Ahile nikhat chu a room sunga galut in, ana agatong in. Ahile chuchun apon in ana man in, neiluppin. Joseph chun ipi asei am? Hitobang chonsetna lentah hi ka Pakai maiya, ka Pathen maiya iti kabol ding ham, tin aponsil chu adalhan ajamdoh tai. Chuchu hi sol jo dan chu, sopi u le naote. Kitima jo ding jong ahipoi. Dalhah ding ahi, lhaisan ding ahi. Hiche dalhahna dinga chu ipi idel ngai a, ipi ihet ngai a? Joseph chu Pathen in aumpi in phatthei aboh e. Hijeh chun Joseph in Pathen in eiumpi e ti chu ahen, phatthei eiboh e ti chu ahet jeh in, Pathen maiya chonsetna tobang hi iti kabol ding ham? Koiham nu le pa maiya thil phalou bol ding, i u te maiya, i ja maiya koiham thil phalou bol ding? Pathen aumpi ahi ti chu ahechen mama in, amuchen mama in. Hijeh chun hiche chonsetna chu ajo jeh in Aigupta a vaihomtu lentah in apang ahi. Hiche chonsetna chu jo hih hen lang hile, Aigupta vaihomtu a pan malah lah a chu ipi ana dem na? Hitobang chun sopi u le naote, eiho jong lhagao a chon u hitin, lhagao a um u hitin, lhagao a Pathen natong in, Pathen a kipe leu hen, Pathen in eiumpina, Pathen in phatthei eibohna, Pathen in eimanna ho chu tamtah imu teng le, chonsetna gabol, ganeh gadon a chomkhat nopsah sanga chun, chuho chun lhagao langa phattheibohna, Pathen umpina ichan ding ho chu kiphal talou ding ahi na. Chuteng le hiche chonsetna chu kijamsan thei ding ahi, ti hi kichen tah in imu thei u ahi. Kei chanchin chomcha ajona dingin sei inge kati. Kei jong 1978 vel a chun Jesu Christa leng le lhandampu dingin kana sangin, kei a dinga thi ahi, kei a thim kachanna dinga thoukit ahi tin, leng le lhandampu dingin kana pomin kana sangin. Hitichun Pathen cha kahitan, Pathen in alhagao kalungsunga ahin sollut in, kipah mama in kaumin. Ahinla kachonsetna, kaneh kadon ho haisan kanomin, Pathen a dinga then kanomin, kathen gon ahinla ahithei poi. Kaneh kadon kachep ho jong tola kasep lhan, kakenga kachilin, taona kamangin, ahinla kanga thei poi. Kabol jin. Hitichun genthei tah in Christian hinkho chu kahin mang touvin. Lam jong kalam ji e, kikhom jong kakikhom e, Pathen thusei in jong abang kom kom le eigon uvin. Bible kasimin, ka sermon ding gamtin kakaikhom in kasei teng le, kagigin bangin jong sei thei louvin kakip le mama in. Ahile hitichun, 2000 tena chun Pakai nanga dingin bolthei kanei umpoi. Kabolthei umsun chu hi ahi, khutbet banjah lam. Tuni kipat in lam in nana hin tong tange. Lam a Pathen na kahin tongin, field a, Churachandpur field, Molveng a, Gospel Centenary, hapta khat ham Lamka khopin, ilom uvin. Hichea chun vahchoina la kisah cheng le Pathen na tongin kaga lamin. Chuchu hung kichaiyin, Lamka khopi le asevel a mithina lusunna jouse hi Pathen in ben eipeh ahi katin. Mithi um ti kahetna phot a kachen. Lamna ding mun, Pathen natohna ding mun chu ahol a kahol tho ahi. Hitichun kahung kimang touvin, 2011 in bazar sunga Pathen thusei ding kalunga hung umin, kahin seiyin ahile, tuchan hin kaseiyin. Abang kom le khol a kachen, Moreh, Tahan, Saikul, Kangpokpi, Motbung, Sapormeina, Leimakhong, Marbil lama, Sanbon chan jong kaga phan. Hitichun, tuchan ahin kum 14 tabang hiding ahin. Pathen na kahin tohna ahin. Pathen umpina, Pathen phattheibohna tamtah kachangin. Tunin mun khat a kaga lamin, Pathen na kaga tongin. Kipana ding tahsa le lhagao a ijat ham kamun. Ajinga kachen mun khat kaga lamin. Hitichun kipana ding, hita chu kakalson chen le, lhagao lang le tahsa langa kipana ding kamun. Lhagao langa chu hao a haosa kahitai sopite. Hitichun Pathen thuguh ho jong kahin hetouvin. Hitichun Pathen in eingailutna ho, ahilouleh Pathen loupina ho kahin mun. Kakipana pen chu hiche hi ahi. Kolosa bung 1 chang 26 a, thuguh chu akhang khang a kiselgu hijongle tun vang amithengte koma phondoh ahitai. Hiche thuguh chu loupina hung lhung ding ikinepnau sempa Jesu Christa nangmauva achen aloupi dan sei dingin chidang namdang ho koma eisol ahi tin Paul in. Hitabanga Christa ama a cheng, eimauva cheng aloupi dan seiphongin, gentheina hahsatna tamtah thoh in martar chan phat jeh a ding chun akimang e. Ken jong Jesu Christa kanei ti kahet in, Pathen in achapa lhagao kalungsunga ahin sol. Hiche chu kahet chen, kamu chen chun, chekhel a kipana ding, chekhel a lhamonna ding, chekhel a lungoina ding dang mong mong aumpoi ti kamu in. Hitichun hiche chu nei kahi tah jeh in, kei le kei kaki revival in, kei le kei lunglhaina kipana kakipen, hitia hi lunglhai tah a um kahi. Sopi, hijeh chun kaneh kadon ho, kahaisan jou lou ho jouse chu Pathen in eiumpina, phatthei eibohna, eimanna ho chu thil khat kaga neh a, kaga don a, kaga sei a, kaga bol a, chuho jouse abei ding chu kaphal tapoi. Hijeh chun kideh jong, kitim jong ngaipoi. Chuho hi kei bol thei ding ahi tapoi tin, akihaisan in akidalha ahi. Chuchu ahi sopi u le naote, tunia Aigupta kipat a Canaan gam jon, Canaan gam le Aigupta kikah a twipi san le Jordan lui um chu. Hiche twipi san chun penthahna eivetsah in Jordan lui chun Christian joutu hinkho avetsah ahi. Canaan gam chun galdouna mun avetsah banga chun, hitichun lhagaova kalson un tahsa nopna chu nasuhpi lhin lou ding u ahi. Ti chu chonsetna gal jona ahi. Chua gal joutute chun lhagao langa Pathen gal doupi in na, eima le eima, lhagao langa eima le eima kenga dingin Pathen na, Pathen gal doupi in Christa nungjui in akikimang thei ta ahi. Hiche chu ahi pilhinna nun. Tuhin chu Pathen koma jong phum ding jong aum tapoi. Ajeh chu Pathen in anei sunsun achapa eipe ahitah jeh in. Achapa a chu ima jouse um hi chu la. Na. Hiche chu aman dan ihet lou jeh uva. Thina jong eia, natna jong eia, haona jong eia, gentheina jong eia, ima jouse Christa a um jouse chu eima a ahitai. Hijeh chun, hiche chu ahi kakipana mama le kalunglhaina mama. Hiche jal a chun, hiche tahsa nopna ho, tisa nopna ho, Pathen jal a kajona chu hiche chu ahi, ti hi tuni lha a kahin sei hi in lang, nanghon jong ngaito uvin lang, sopi u le naote. Lhagao a kal isun diu, lhagao a ichon diu ahi. Ilhagao u hi isuhmil lou diu, isuhlungngai lou diu ahi. Ti chu tuni lha a isei thei u hen lang. Pathen in athu isim u le isei u ichan chet uva din phatthei eiboh peh tahen. Amen. Hallelujah.